Nie, Ty, to może ja już. jutro... Nie, jutro nie przyjadę, muszę Nagrywamy do i będziemy teraz W niedzielę oglądać różne fajne, głupie rzeczy. A o której będziesz w niedzielę? Na przykład instalujemy sobie TikToka. Dobra, w porządku. Bo później to widzisz, pójdę do tego szpitala i nie będę miał nawet kiedy. Nie ma sprawy. W porządku. No. TikTok? A dzwoniłem do Krystiana, bo się pytałem. Kierownik budowy dzisiaj za budowę bierze 2000. Sikora bierze... Dobra. No to było. To On płacił temu Tomali tam koło tego to 2000 już. napiszcie w komentarzu, 2000 jaki płacił, byście to za każdy chcieli domek, kurwa. Nawet najprostszy byście bez tyle pieniędzy. ten. Samochód. Adaptacja 2,5, projekt 2,5 to już masz 7. I mapa do celów projektowych 1000 zł. 8000 na stanie paczki. Dobra. Ja jestem dosyć dobry z tą grę. A ja, ty może z nią nigdy nie grałem, to chyba już z nią wygram. No to wie, no muszę się człowiek jedno. No i tylko przyjechałem do zobaczyć, że to jak skrót działają. Nie zaczynaj z synkiem, bo ja takie... Dobra. Już. Pierwszy. Dziękuję. Mama, ja umiem już nagrywać. To sobie kupimy. Mama, ja umiem nagrywać. No bo oni mnie nasuwają. Tata, kupa, tata. No i co, gdzie ci nie pomagamy? A ja umiem nagrywać. Ale gdzie ci się to zapisuje? Co? Gdzie ci się to zapisuje? Well. Dobra. Na razie wyłączymy tą grę. I wyłączymy nagrywanie.